Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 73 шықәса аҵра инамаданы ақалақьуааи уи асасцәа рзы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ируакын ацәыргақәҵа. Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа еиуеиԥшым атематикақәа рыла иҭырхыз 20 сахьа цәырган. Амшын аԥшаҳәаҿы аколоннада азааигәара имҩасуаз зегьы аҭыхымҭақәа ирыхәаԥшыртә алшара рыман. Урҭ ҭызхыз ахәыҷқәа ракәзар, ацәыргақәҵа ахәаԥшцәа ахьаҭаауаз ргәы ҟанаҵон. Иахьатәи ҳцәыргақәҵа ишысҳәаша абас ицәырҳго аусумҭақәа роуп, иҳамоу аусумҭақәа цәырганы ауаа ирбартә иахьатәи амш абра иахьа инеиас-ааиасуа зегьы ирбар рылшоит ахәыҷқәа русумҭақәа. Аныҳәатә уснагӡатәқәа хнаркәшеит аҳәынҭқарратә адраматә театр аҿаԥхьа имҩаԥгаз аконцерт. Уи еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа. Аконцерт аҿы инарыгӡон аибашьра иалиааз ашәақәа. Иахьа ҳтәылауаа зегьы иргәаладыршәон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа иаадырԥшыз агәымшәара. Аиааира амш иахьымӡаз афырхацәа ргәаларшәара иааиуа абиԥарақәа рызнагара зегьы ҳуалуп. Маки, маки, красные маки, горькая память земли. Неужели вам снятся атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих холмов не пришли? Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиев, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.